alaihim walahum yahzanun. Wa qala habibuna sallallahu alaihi wasallam inda dzikril awliya tanzilur rahmat. Wa qala aidan man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Aw qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, puja dan puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada malam hari ini kembali kita berkumpul di majelis kita ini dalam rangka kita bersama-sama majelis rutin setiap malam Selasa, setiap malam Jumat, kemudian sekaligus kita sedikit daripada memperingati haul daripada Syekh Al-Imam Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samani Al-Madani Al-Hasani Al-Qadiri. Bismillahirrahmanirrahim. Ahmaduhu man istafa min ibadihi man sya'a bil wilayah wa khassasahu bihamli asrarihi wa dadabahu minhu ilaihi bisabiqil inayah wa azkuruhu annahu man alaina bil iman bima ja'at bihil anbiya wal awliya min asrarihi rabbaniyah wa waffaqana li mutabi'ati sunnatil bahiyyati saniyah wa usalli wa usallim ala man sajada lahumul quwwah wa bi zahri abihi suri wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihim fi sabilin nuri amma ba'd. Kemudian daripada itu maka bermula ini adalah sebahagian daripada manaqib atau riwayat hidup seorang waliullah, seorang yang ahli di dalam ma'rifatullah, yaitu Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samani Al-Madani Al-Hasani Al-Qadiri atau disebut dengan Syekh Muhammad Saman. Jadi Syekh Saman ini ngaran sidin Muhammad bin Abdul Karim As-Samani Al-Madani Al-Hasani Al-Qadiri. Dan adalah Syekh Muhammad Saman ini, sidin ini adalah orang yang ahli di dalam ilmu syariat, ilmu tarekat dan ilmu hakikat serta kutub di dalam negeri Madinatul Rasul. Artinya sidin Syekh Saman ini kalau tentang perkara ilmu syariat sidin ahlinya. Kalau tentang ilmu tarekat pun sidin ahlinya. Ilmu hakikat pun sidin ahlinya. Ahlinya. Cuman ujar guru sakumpul, ilmu nang paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala itu adalah ilmu ma'rifat. Itu ilmu nang paling mulia. Kenapa? Karena ilmu ma'rifat itu langsung berhubungan dengan Allah. Makanya mulia. Ilmu ma'rifat itu ilmunya berhubungan dengan Allah. Nomor 2, setelah ilmu ma'rifat nang mulia adalah ilmu syariat. Artinya ilmu fikih. Itu nomor 2. Kenapa? Karena ilmu fikih ini berhubungan dengan hukum-hukum Allah. Sunnah, haram, wajib. Nah, wajib, haram, makruh, mubah dan sebagainya. Itu berhubungan lawan hukum-hukum Allah. Nang nomor 3 adalah ilmu tasawuf, artinya perkara hati. Nah, ilmu perkara tentang hati. Kalau ilmu ma'rifat itu nomor 1 paling mulia. Paling mulia. Nomor 2 ilmu fikih, nomor 3 ilmu tasawuf. Ada juga yang mengatakan ilmu yang paling mulia itu ilmu ma'rifat atau ilmu hakikat. Ilmu hakikat dengan ilmu ma'rifat itu paling mulia karena langsung berhubungan dengan Allah. Sedangkan nomor 2
nang paling mulia setelah ilmu ma'rifat adalah ilmu tasawuf. Nah, belain sedikit. Kenapa jadi ilmu tasawuf? Karena ilmu tasawuf itu perkara tentang adab dengan Allah. Kalau ilmu ma'rifat lawan ilmu hakikat atau ilmu hakikat itu berhubungan dengan Allah. Ya, makanya mulia. Nomor 2 ilmu tasawuf. Karena tasawuf ini berhubungan adab dengan Allah. Sedangkan nang nomor 3 ilmu syariat atau ilmu fikih nang mulia. Kenapa? Karena ilmu fikih berhubungan dengan hukum-hukum Allah. Yang banyak diperpegangi ya pendapat nang kedua ini. Jadi yang kedua. Tapi wajib ketiganya dituntut. Wajib kerjanya dituntut sebagaimana yang dikatakan oleh Imam Ghazali rahimahullah taala di dalam kitab Syiarus Salikin. Apa ujar Imam Ghazali? Kewajiban atas orang mukmin itu belajar 3 perkara. Pertama, belajar usuluddin, artinya belajar tentang mengenal Allah. Itu yang pertama kali wajib. Yang nomor 2 ujar Imam Ghazali, kewajiban bagi kita belajar ilmu fikih. Nah, kalau Imam Ghazali nomor 2 fikih. Nomor 2. Umur fikih. Nang ketiga belajar perkara tentang tasawuf, artinya ilmu batin. Nah, kalau Imam Junaidi nomor 1 ma'rifat, nomor 2 tasawuf, nomor 3 fikih. Nah. Dan adalah alim Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samani Al-Madani ini Sidin senantiasa bersifat kasih sayang terhadap orang-orang nang menuntut ilmu dan kasih sayang kepada orang-orang nang alim serta orang nang fakir dan miskin. Ini tabiatnya buhan para wali. Sifatnya buhan wali itu sifatnya adalah kasih sayang. Kasih sayang terhadap orang menuntut ilmu, kasih sayang terhadap orang alim. Maksudnya kasih sayang di sini kada beburuk sangka lawan orang menuntut ilmu, lawan kada beburuk sangka lawan orang alim. Senantiasa baik sangka lawan orang menuntut ilmu, senantiasa berbaik sangka lawan orang nang alim. Orang alim. Nang kayak apa misalnya berbaik sangka? Misalnya kalau kita melihat ada orang tolak pengajian, ada nang tolak kepada guru ano, ada yang tolak kepada guru ano. Jangan dicela, jangan disambati. Ah, ngintu tolak misalnya, ngintu tolak menampaikan baju wara. Berarti kita buruk sangka sudah. Atau kita menyambat, oh orang itu tolak misalnya, oh umpatan wara. Buruk sangka juga ngarannya. Buruk sangka wara. Nah, buruk sangka ini hendaknya di dalam hati. Apabila diucapkannya buruk sangka tadi, lalu jadi gibah. Buruk sangka di dalam hati nih. Kita ucapkan lewat mulut, kita kisahkan lawan orang, itu jadi gibah. Dosanya lebih besar lagi. Dosanya lebih besar. Bujur jar yang disambat, bujur itulah gibah. Amun gak ada bujur, Pang. Amun kada bujur lalu ngarannya fitnah. Nah, diucapkan jadi dosa, kada diucapkan pun mendinding kita lawan Tuhan. Itu bahayanya buruk sangka nih. Makanya kita disuruh baik-baik sangka lawan orang alim, baik sangka lawan orang tolak menuntut ilmu. Jangan disambeti orang menuntut ilmu tak. Jangan juga dihina. Doakan aja mudahan sidin nang tolak menuntut ilmu itu baik, mudahan orang nang tolak menuntut ilmu itu bagus, dapat manfaat. Kenapa? Karena bila orang tolak menuntut ilmu, majelisnya itu ganal kah, halus kah, tuan gurunya habib kah, kada habib kah, tuha kah, anum kah, hakikatnya di sisi Allah Ta'ala itu sama. Di mana samanya? Setiap orang yang hadir ke majelis taklim, pertama dosanya gugur, diampuni oleh Allah.
Walaupun di majelis taklim itu guring, gugur dosanya. Karena orang nang selamat itu bukan karena banyaknya pahala, kada, tapi karena dosanya diampuni oleh Allah. Pian banyak beramal ibadah, banyak bisa amal ibadah, bahasa kita ada banyak bisa amal ibadah. Sembahyang tahajud, lah, apalagi sembahyang duha, puasa, saing, amal ibadah pian. Tapi kalau pian hati pian ada beburuk sangka, rontoh amal ibadah pian yang lawas tadi. Rontoh amal ibadah, hancur amal ibadah kita. Hancur amal ibadah kita. Makanya pentingnya kita menjaga hati. Hancur amal ibadah kita. Rusak amal ibadah kita. Hasilnya apa? Jadi dosa. Nah, jadi dosa jadinya. Bila sudah jadi dosa, kada diampuni dosanya, selamatlah kira-kira. Nyata sudah kada selamat lagi. Tapi kalau seandainya orang itu banyak bisi dosa, banyak maksiat nang digawi, cuman dalam hatinya baik sangka lawan orang, itu bisa menjadikan sebab orang itu diampuni oleh Allah Ta'ala dosanya. Bila dosanya diampuni oleh Allah Ta'ala, otomatis orang itu selamat. Nang kayak apa aja banyaknya dosa, kalau Allah mengampuni dosanya, selamat. Selamat pasti selamat. Makanya ada kalau kita baca wirid, kenapa? La yanfa'u malu wala banun illa man atallah biqalbin salim. Nah, la yanfa'u malu wala banun, kada kawa memberi manfaat, kada pacang selamat apabila orangnya itu banyak berisi harta. Kada kawa memberi manfaat harta yang banyak, pahumaan banyak kada kawa memberi manfaat. Rumah banyak kada kawa memberi manfaat, apalagi rumah setingginya. Apalagi harta banyak kada kawa memberi manfaat, anak buah banyak kada kawa memberi manfaat, murid banyak kada kawa memberi manfaat. Berataan illa man atallah biqalbin salim, kecuali orang itu selamat kawa memberi manfaat adalah berhadap dengan Allah, artinya meninggal berjumpa dengan kehadratnya Allah biqalbin salim, dengan hati nang bersih. Hati nang bersih jadi selamat. Nah, selamat kita. Jadi jangan wani-wani berburuk sangka orang sekolah pesantren, orang tolak pengajian, jangan wani di buruk sangka, apalagi disambeti. Ini orang nang nuntut ilmu aja kada boleh disambeti, apalagi tuan gurunya disambeti pulang. Ya ada aja. Amun kada sejalan lawan kita, kada seirama lawan kita, kada umpat gurung itu malah disambeti. Nah, ini yang bahaya. Ini yang bahayanya. Ada boleh kita kayak itu. Kita harus baik sangka lawan guru. Harus baik sangka dengan orang alim. Harus baik sangka lawan orang alim. Siapa tahu dengan baik sangka kita lawan orang alim tadi, itu menjadikan sebab keturunan kita menjadi alim juga. Tapi kalau kita berburuk sangka lawan orang alim, bahaya. Biar anak kita tohok sekolah pesantren, kada pacang alim. Kenapa? Karena ketulahan lawan buruk sangka tadi. Jadi hati-hati kita berprasangka nang kada baik. Ada pasang. Among kawa kita melihati orang alim itu dengan senang, dengan gembira, dengan apa lagi? Dengan kasih sayang. Nang kayak apakah tuan gurunya? Habib kah? Kadir kah? Tuhan kah? Anum kah? Kita pandang dengan pandangan kasih sayang. Nah, Pak ujar, sebagian ulama mengatakan, man nazara ila ulama'i faqad nazarallahu ta'ala birrahmah. Barang siapa memandang kasih sayang orang alim, maka sungguh pada hakikatnya Allah akan memandang orang itu dengan pandangan kasih sayang juga. Allah pandang juga kita dengan kasih sayang. Jadi ada kisah. Cuma ulun nggak ada ingat lagi kisahnya tuh di mana. Yang jelas dulu kisahnya ini bukan kisah di wilayah kita, di wilayah Arab sana, entah di Hadramaut atau di negeri Timur Tengah sana, kita kada tahu. Kada ingat lagi kisah. Yang jelas dulu seorang pemuda ketika meninggal dunia
Para ulama-ulama ini bermimpi melihat pemuda ini berisi makam nang tinggi di sisi Allah Ta'ala. Jadi bukan ulama-ulama di waktu itu bermimpi melihat pemuda ini dapat martabat nang mulia sebagaimana martabatnya orang alim. Jadi para ulama ini bertakun. Ujar para ulama, wahai pemuda, Fulan si Fulan, wahai Fulan bin Fulan, sampian di dalam dunia amal ibadah kada seberapa. Artinya nang kayak orang aja tak. Alim kada juga, nuntut ilmu kada juga. Tapi kenapa sampian mendapatkan martabat nang tinggi di sisi Allah Ta'ala? Napa jawaban pemuda tadi? Ujar pemuda tadi menjawab, aku mendapatkan martabat nang tinggi di sisi Allah Ta'ala karena di dalam hatiku cinta kepada orang nang cinta orang alim. Pemuda ini cinta lawan orang. Yang mana orang ini cinta lawan orang alim. Kada cinta lawan orang alimnya langsung kada. Tapi cinta lawan orang nang cinta kepada orang alim. Dapat faedah fadilat martabat sebagaimana martabatnya para ulama. Hanya cinta lawan kepada orang nang cinta orang alim, apalagi cinta lawan orang alimnya. Apalagi cinta lawan orang alimnya. Makanya kita ini bila ada melihat rumah, dalam rumahnya diandeki gambar orang alim. Itu baik. Andeki gambar orang alim. Andeki gambar Habib dalam rumah nih. Jangan kada ada bisi. Karena bila kita bertemu lawan sidin kada kawah, gitu kala. Berjumpa lawan sidin mungkin kada pernah. Melihat gambarnya dengan memandang wajah sidin pun itu sudah menjadikan kita syafaat yang luar biasa. Karena bila orang nang memandang orang alim, memandang wajahnya orang nang alim, itu Allah Ta'ala ciptakan malaikat rahmat nang memintakan ampun lawan orang nang memandang tadi. Jadi kalau kita melihat ada gambar orang alim, melihat gambar guru sekumpul, melihat ada gambar guru Juhdi, ada melihat gambar Habib. Nah, kita pandang dengan pandangan cinta, pandangan kasih sayang. Itu ada malaikat rahmat nang diciptakan Allah Ta'ala mintakan ampun dosa lawan kita. Mintakan ampun dosa lawan kita. Jadi baik diandeki gambar orang alim dalam rumah itu baik. Jangan kada diandeki. Ini yang diandeki dalam rumah napa? Gambar artis, gambar kucing, gambar apa lagi? Gambar jaga apa artisnya buku rudung. Ada. Maulah dosa. Nah, jadi maulah dosa. Maulah rumah kita itu kada dimasuki oleh malaikat rahmat. Malaikat rahmat itu kada hendak masuk ke dalam rumah bila ada gambar nang kada ada kakaruan dalam rumah. Kada ada kakaruan dalam rumah. Tapi kalau gambar orang alim, Bang, baik. Justru kita memandang wajahnya orang alim itu menjadikan malaikat rahmat memintakan ampunan kita. Jadi diandeki gambar orang alim itu nah. Ada loh kok di rumah masing-masing berisi gambar orang alim dalam rumah. Nyata masuk baik dah. Ini apa rumah anda berberkah. Dalam rumah gambarnya kada gambar orang alim kada ada, gambar artis banyak. Lampunya korup lang. Bila malam hidupnya di mawat dia. Mu malaikat rahmat itu ketujuh nang tarang. Jadi bila lampu itu malam ditarangi sekali. Jangan kedep, jangan kurop. Ditarangi sekali. Nah, tapi bila hendak goreng sunnah dimatai. Cuma jangan juga kedep sebuhan. Kada pinandu lagi. Mana muha anak, mana muha laki, mana muha bini itu pinandu. Jangan juga. Cuman disunahkan lampu ketika hendak goreng itu dalam kamar itu dimatai. Itu sunnah. Jangan berkedep tuh nah.
Tuh orang alim tak. Dan adalah Tuan Syekh Muhammad Saman, beliau diwafatkan pada 2 Zulhijjah Mubarakah. Dimakamkan di Baqi, berhampiran dengan pakuburan segala istrinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Syekh Saman ini sidin meninggal 2 Zulhijjah. Ada gini hidup pada Selasa hidup, Rabu 2, Kamis 3, malam ini 4. Jadi hidup 4 malam ini. Nah, haul daripada Syekh Saman, bulannya Syekh Saman. Bulannya Syekh Saman. Barang siapa berziarah ke makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam padahal tiada minta izin kepada beliau, niscaya adalah ziarahnya itu sia-sia sekalipun sah pada zahirnya sekalipun. Ini tapaulan. Diihtimal artinya bila kita hendak berziarah ke makam Rasulullah, maka hendaklah kita minta izin lawan sidin. Sidin sudah meninggal, maka hendaklah kita jangan kada ingat ziarah ke makam Syekh Saman. Itu salah satu adab kita berziarah ke makam Rasulullah. Jadi ziarah ke makam Syekh Saman jangan tertinggal. Jangan tertinggal berziarah ke makam Syekh Saman. Karena makam Syekh Saman ini beparakan lawan makamnya bini-bini Nabi. Beparakan, ujar guru ulun waktu di Matapura, makam Syekh Saman ini kada jauh lawan bini Nabi. Nah, yaitu di jalan pintu Babus Salam. Di pintu Babus Salam. Ya, mudah nih kita beratan kawajiarah ke sana ya perlu lah. Yang kada tahu nasib kita nang kayak apa kainannya. Kalau pian jangan mikirkan nepuah ndak tulak aja duitnya kada ada. Mun niat ada insyaallah ada gina. Mudahan nih kawa kita berziarah ke makam Rasulullah, ziarah ke makam Syekh Saman, ziarah ke makam bini-bini Nabi, mudahan beratan kawa kabul hajat dan mudah-mudahan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan segala hajat kita dunia maupun akhirat mudah-mudahan dikabulkan oleh Allah taala. Mudah-mudahan benih baik, jangan rusak, dan mudah-mudahan berajaki berataan, sehat walafiat dan panjang umur, sehat walafiat panjang umur berberkah. Amin Allahumma amin. Al-Fatihah. Bismillah.